perasaan barusan pas di kamera ada suara deh. Padahal di sini jauh dari pemukiman, sungai. Gak tahu dari mana ya arahnya. Barusan ada suara dari situ tuh. Ngeri juga ya. Padahal betul deh. Di sini cukup jauh dari pemukiman, tapi barusan dengar suara. Ini sekitar saya nih, gak ada siapa-siapa. Ngeri juga ya. Ya udah guys, ngambil gambarnya cukup sekian. Barusan ada suara. Udahlah, mudah-mudahan diberi keselamatan, amin. Hati-hati untuk yang sering main ke hutan. Tolong jangan samperin itu suara. Tolong jangan disamperin itu suara.